Ivenkile yakwaClicks isiphumelele isithintelo sethutyana senkundla ngakwi-EFF. Ngokwasisithintelo le venkile ivumelekile ukuba iqhubeke nokusebenza izivule iingcango zayo, yaye esi sithintelo sithi amalungu nabaxhasi be-EFF abavumelekanga ukuba bagrogrise abasebenzi nabathengi bale venkile kwanokuphembelela udushe. Esi sithintelo siza ngethuba apho iqela le-EFF liqhuba noqhankqalazo lwalo lokuvala iivenkile zakwaClicks nolungene kusuku lwesibini namhlanje. Ukanti usekela mongameli we-EFF umnumzana Floyd Shivambu uthi abagungqi kuqhankqalazo lwabo, yaye esi sithintelo senkundla asibathinteli ekubeni baqhubeke nolu qhankqalazo. The protest is not prohibited, it is not interdicted. The protest continues in the manner that it is. So in all the stores we're continuing because we've got the constitutional right to protest against racism. And that is what we're going to continue doing in terms of this particular process. Loka Shivambu uthi eli qela alikhange ligrogrise bantu, koko beliqhuba uqhankqalazo oluzolileyo nolunocwangco. We have not intimidated anyone, we have not intimidated staff members, we have not intimidated clients. We are protesting to make sure that there is no business that is done in all Clicks stores. Ingaba ke ngoku njengokuba isithintelo senkundla sethutyana sisithi mayivule ivenkile yakwaClicks, iqela le-EFF liza kwenza njani xa ivulile le venkile? If they want us to protest inside, let them open. We're going to protest inside. We've got the constitutional right to protest anywhere we want to protest in South Africa. Iqela le-EFF libethe ngenqindi etafuleni lisithi zingasuke zilime ziyetyeni soze ligungqe kweli nyathelo de abaphathi bale venkile baphendule kuzo zonke izinyanzeliso zalo. Kwindaba ze-SABC, Ndingusivuyile Mdyegolo.